háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 17 tarík, 8 mac, 2021. Aijja yó onorár muúntu házir óiyi kessú Arkanor hóbor, kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Hás gorí añára Ruáinggar mosola soledde yiánor babote, zennán Bangladecóttun añára Ruáinggaré repatriation goríbar babote, Bangladecór hókumotor torfóttun 11wá organization bañdíyore ze Bormár hókumolla hotá hoiyé, yián confirm hoddúr óiye dé yián kúlasa onorár muúntu hoiyúm. Ar yiántu social media mazé kessú video zenín viral óiye, añára Ruáinggar kessú maiyafuain murotfuain Mog bagi mazé góille dé yiánolla Bormár hókumote ki hoór hoódde yiánor uore kessú hotá hoiyúm. Acá gorídde fura Ruáingga zatiye fúniba. Aññí foóila cúrur mazé añára Ruáinggaré repatriation gorár babote Bangladecór governmente boóut dhoilla gorí saár, héndilla Bangladecór torfóttun 11wá organization bañdíyore boóut zaga bazaga loi dec ókkol loiyóre hotábattára gorédde héçe Cinaré de asé tará muúntu diyé. Cinaré muúntu diyóre añára Ruáinggaré wabesi gorár babote zennán hotá confirm goijjé, yiánor mazé yar age Bangladecór governmentor torfóttun 3,80,000 maincór seráng zenín dil, iín de asé Bormár hókumote accept goríbo buli hoil. Kintu manúic basíyore tará 4,000 manúic niyalai félaiyé. Eçé bútore 4,80,000 manúicottún 4,000 manúic héçe iín hóraf manúic buli hoiyóre tará 4,000 manúic niyalai félaibó dé héçe hín aijjó honnúa honnúa de yián aijjó nam geram sóiyi gorí hoói noó de. Kintu ekkada hotá añára Ruáingga zati, fura Ruáingga zatittún ekkada hotá zanibólla bicí mone accíl de, e Ruáingga zatire tará repatriation goríbo hoódde, wabesi goríbo hoódde hoçé? Bormár hon zagar mazé? Ar Arkanor mazé né? Yián de asé añára Ruáinggaye bicí sual goijjé, aññí nize yó sual goijjí. E sual yiánor juaf ó aziya onorá fai zabagói. Tóile yala Bormár hókumote ze manúiccún de asé wabesi goríbolla Bangladecór hókumotor torfóttu hoil, 3,80,000 manúic, kintu 4,000 manúic belek asé buli hoiyóre tará de asé basí félaiyé, ók yián edikká rakí. Tóile añára hoóidde Bormár hókumote 4 lak lizok, 1 lak lizok, 5,000 lizok, manúic iín lizaibó de hoçé, ze zagar mazé lizaibár hotá accíl, añárár zennán zaga asé, zaga yián tohón ehón Bormár hókumotor nái, tóile añáráre lizaibó de hoçé? Tóile ya Bormár hókumote hoitó saádde, añára manúic ín Bormár hoóiyoré accept goijjóm de. Ruáingga zati ókkol fúinno, Bormár hókumote hoódde, añára manúic iín zenín Ruáingga musúlman iínoré wabesi goijjúm, iín de asé añára Bormár decítta buli hoóiyoré accept goijjúm de. Arkanor decítta hoói noó. Tóile añáráttu mone ziyón mone hoó, manúic ínoré híyon rakí faijjúm. Aijjó Bormár hókumote cár hará hotá uán hoói noóde de, añára fólana thoónor mazé rakíyum. Cámpeni, ikká Cámpeni, yáni Rengumot noótogile Mandilor mazé honókkan thoónor mazé rakíyum buli hoóiyoré aijjó tará cár hará hoói noóde. Kintu uán tará kúlasa hoiyé de, añára manúic iínoré wabesi goijjúm de, añárár mone issá mozin. Añára mone hoilé Rengumot raikkúm, mone hoilé Mandilot raikkúm, ze honó thoónor mazé añárár cúndor loi, añárár issá loi rakíyum de manúic iín Arkan honó tarár síra noó hísabe, añáráttu ziyón mone hoó manúic Bormár mazé aníle, añárár mone hoó de yían mazé añára diyóre tará zaga di, taráre górbari di, héndilla gorí rakíyum de. Toi añára zenín Arkanot zaibolla acá goijjílam, acá yián furusá búl ói zargói, Bormár hókumotor andare añára Ruáinggare wabesi gorédde óile. Ya buzíso? Na noótokile añáráre zodi ke Mog bagir andare wabesi gorédde óile, añára Arkanot zai faijjum de hása, añárar ziyán nationality decítte asé, añárar zenan hók asé, yián añára nofaiyúm. Arkanot za foredde óile añárar hók nofaiyúm, ar Bormar andare zaidde óile añárar furusáf hók dibo de háñsa, añárare Arkanot nodibo, tarár mone hoóde uñót 100, uñót 1000, uñót 1 lak endilla. Borma agagura tará háli zaga saáiyore rakíbo de no, endilla no. Tará añárare kemp bañdí rakíbo de endilla no. Óde óde gór baáre di zattú ziyót mone hoó yót zai nofaribó, tarár mon issá mozin lizaiyóre rakíbo buli hoiyóre héndilla Bormar hókumotor torfóttun Cinar embasire hoiyé de hotá iín. Cinar embasire héndilla Bormar hókumotore duniyar torfóttun sif dite dite Cinaye de hom doro gorí dóijje. Hámaká manúic ín liza foribó. Kiyá Cinare de asé Bangladece doro gorí dóijje de uá. Cinare Bangladece zettót mazé mozbudor sáte dóijje, yá Cinaye sif zettót Bormar hókumotore diyé, Bormar hókumote manúic ín nizaibólla mayum óiye, óileyó mogor tará de asé Arkanor mazé liza nofaribó. Toi hotá iínottún añára o hotágan kúlasa buzí fari. Bormar hókumot Mog bagittún hoçi giyói. Aró tará muúmikká boóut bosór foijjonto dekédde Arkan Mogor átottún Mog bagiye, Mog bagir átottún héndilla militariye loi nofaribó. Zodi ke Bormar hókumote aró 50 bosór baade yó héndilla Arkanore Mog bagir átottún loi faribó de héndilla surot tákito buli Ruáinggare Bormar honókkan zagar mazé lizaibar nam nodóitto. Yóntu 2 mac 3 mac age héndilla Bormar hókumotor hoilé, Ruáinggare wabesi gorár babote hoilé tará ki hoitó? Ze zagar mazé añára Ruáinggare aníyum, zaga híyan háli nái, héen hoitó. Ar mazé mazé hoóilde Min Aung Hlaing-e, héndilla añáttu manúic ín wabesi gorá foredde óile, Mondu, Butidong, Ratidong, e tinnán toónore, bodhari toón zinín asé, íinore añáttu toratorittú toratori luwa foribó de, añáttu toón hínolla buli añára bizines ókkol gorí nofarir. Eén hoiyóre Min Aung Hlaing-e hoóilde dekkí. Tóile dahá zadde aññí bicí age age hoóilam onoráre, ze zagare Bormar hókumote hárai félaiyé, zaga híin abar usól gorí faribó de híyan bicí dure, bicí dure. Mog bagire héen notháijjo de, Mog bagir dóil uggúa bagi dhaáiye. Mog bagir dóil uggúa bagi dhaáiye uggúa hókumotore ekkán decóttu niyala diyé mani, híin hénde norom noó. Étara doró. Hétarare foóila ekkada fúrosuf dilé yó Bormar hókumote laásor thaimor mazé taráre mari duñraiyé dé. Bormar hókumotore mari duñraiyé dé. Toi Bormar hókumote furusá buzí faijjé dé, tará ar héndilla Bormar Mog bagir loi nofaribó. Tóile Mog bagir loi zettót nofaribó, Mog bagiye ki híyan dec hái faribó? Mog bagiye dec híyan háiyo nofaribó. Mog bagire honó añára Ruáingga óite ar Bormar hókumot militari óite taráre cúuda bafe, azazi bafe dec híyan hókumot gorí gorí háibolla yó thaim nodibó. Ekkán decór mazé hái faitte honó kiyóttu disturb goróya notáka foribó. Toi añára Ruáingga zati zettákkal foijjonto Arkanor mazé añárar hók loi añára zai nofarí, ettákkal foijjonto añára de marat tákiyum. Toi tará hókumot buá gorér hondilla gorí? Tará zettákkal foijjonto Bormar hókumot loi eri solai sai gorí noféle, ettákkal foijjonto Bormar hókumot yó marat tákibo. Thaime thaime helikoptar loi plane loi aiyó dum dum hoggúa sairgúa maribó. Toi ken óibo? Arkan dhollúa halot dóil tákibo. Arkan zendilla yar age añárar Abu Ammar sábe hoóil 2018-17 mazé, Arkan noóile Ruáinggar ówa foribó, ar noótekile Sita Hól hoódde hoborostán ówa foribó. Ehón dahá de Sita Hól hoódde hoborostán Arkan boni giyé goi. Aró muúmikká hocót bosór Arkan Sita Hól hoódde hoborostán táke, hín ísab oddo nái. Tóile añára Ruáinggare aññí aziyar bídiyo mazé o hotágan aññí zanai dito sair. Bormar hókumote añára Ruáinggare repatriation goríbo de ói, Bangladece añára Ruáinggare wabesi gorí dibo de ói, kintu añárar hók, añárar zagat añára zai nofaijjum. Zodi ke Bormar hókumotor andare zaileyó añárar zagat mazé zai nofaijjum, Mogor andare gile añárar hók nofaiyum. Añárar hók faibar rasta ekkán, fottí ekdin zennán hoóir hénnan. Añárattún larái gorí gorí añárar hók luwa foribó. Bangladecór kemor mazé kessú juan fuain ókkol seti uiththé de dahá zar, alhamdulillah. Añára larái goríyum hén hoór. Báfidde yíanottún 25 Ogos foóñsir goi hísabe hoór fán lager. Tobo Allaye hédayot douk e añára Ruáingga juan fuaindóre. Añára dekídde, añára zeéndilla decót doóñr doóñr dec ókkolor mazé así, añárar dóil fáçaiya duniyar mazé dó nái. Añára ná decólla ham gorí farir, ná decót zai larái gorí faijjúm, kessú gorí nofaijjúm. Tóile añára Ruáingga zati zeéndilla decór baár kúla así, añárar bol óilde onorá, zeéndilla India, Bangladec, Pakistan mazé así, zeéndilla dhákor decór mazé asó, onorá óilde añárar bol, onorá usúl gorí faribá de dec yían. Añárar hók onorá loi di faribá de. Tuáñra Mogor uán báfo, tuáñra dukkót bicí, tuáñra tonkisót, ná tuáñra ekkán górot gúmzai faror, ná tuáñra aza azi ekkán for, tuáñra fottí ekkán mazé zulumot asó, tóile tuáñrattú kucíc gorá foribó. Zetará Bangladecór kemor mazé asó, onoráttu kucíc gorá foribó, onorár hók onorá lobolla. Arkanor hálot kúb fédera, añára Ruáingga wabesi ón hoóde hían boóut bicí duré. Ekkán failé arekkán nofaiyúm. Añára Ruáingga honókiye nosaá de Arkan zagaré eriyóre oinno ekkán thónot zaiyóre añára górbari gorí giyé hían honókiye nosaá. Toi Bormar hókumote lizai cíne cína citta gorí félaibolla uggúa surot niyalaiyé dé. Mogor Bormar hókumote hoói fare dé, añára Ruáingga Arkanor mazé nodilé oinno thónot óile nozaibó dé hían hétara kúb bála gorí zane, hétolla opcon yían di raikké dé. Acá gorír onorá añára Ruáingga ripatriyeconor babute buzí faijjó. Tóile aiyí ehón 2 lombor partor mazé aiyí. Añár 2 lombor part óibo dé, yíantu zennán sosiyal midiyar mazé kessú fotó, kessú bidiyó bicí bairal solér Mondu Butidongor mazé. Hóde aññí Ruáingga hóde Mog héndilla, maiyafuain morotfuain beggún hóde Mog bagir mazé góli decóre hóde kilin gorá cúru goijjé. Decóre cúndor gorér, sáf sutára gorér, hókumot búa gorá félaiyé Mog bagiye, Arkan Armiye hóde hókumot búa gorá félaiyé, yá hóde tará decóre cúndor goríbolla maiyafuain morotfuain fottí ezzone sáñt der. Eén hoiyóre Mogor cót cót házar házar midiyattún lekér ar hoór. Añára Ruáinggaye yó bicí hoóidde asé. Kintu añára Ruáinggar hoónor zoriya, Mogor midiya ókkolor hoónor zoriya, añára Ruáingga zati zeéndilla Arkanor bútore asé, iínolla hottó zulum aiccé, yían onorá yá buzí soó. Arkanor 17 wán thónottún 14 wán thón Mogor átor mazé, tinnán thón Bormar hókumotor átor mazé. Héçe Mog bagiye 14 wán thón kobza goijjé hoódde héçe sairgán fañssán thónor mazé aijjó militari ókkol zai fare. Kene militari za, kene Mog bagi za. Endilla sistemor mazé. Tóile yala militari ókkole hoódde Arkanore kobza gorédde hon tará, hoódde Ruáingga loi Mog bagi loi miliyóre hoódde Arkanore lefélaiyé dé. Arkanor 14 wán thónore lefélaiyé dé, hoódde Ruáingga loi Mog loiyóre miliyóre. Mogor Arkanore Mog bagiye kobza gorédde, dhahañthi gorédde híyala, añára Ruáingga honó sáñt nuaccílam e Mog bagir fúañti, bólke añárar kessú Ruáingga báiyain militarir fúañti sáñt diyóre zan de félaiyé dé asé hé Arkanolla bóli. Mog bagire mari nizor zan de félaiyé dé, militarir fúañti sáñt diyé dé asé dé. Aziya yala zettór mazé sosiyal midiyar mazé beggún maiyafuain morotfuain beggín dahá zar. Ei Mog bagir fúañti, ya militari ókkole ki hoór? Ei Mogor fúañti sáñt diyóre hoóde, Ruáinggaye yó añárar decóttu niyalai diyé tóile añára Ruáinggar hók dito nosai. Yían hon tará hoódde? E zeéndilla militari ókkol Arkanor lekar mazé asé, Arkanottú hoódde. Noótokile tuáñra zendilla Mog bagir mazé góillo, Mog bagit góliyóre añárar loi larái goríbolla toiyari loiyó, héndilla tuáñrattú yala Mog loi larái goríbolla añárar fúañti sáñt diya foribó. Ya militarir mazé óde óde zeéndilla pelain, yar age añára Ruáinggare fúrai félabolla pelain zennúa goijjíl, hénnuaye ya yó aiccé óde óde muúntun. Kessú Mog bagit góille goi, ar kessú bolo zuri gorí, bolo kari gorí gorí, héndilla militarir mazé golaibó. Larái gorá dibó dé, tará tará. E hondilla hondilla pelain onorá báfi só yala. Kene Mog bagir andare ói zulum gorér, kene militarir andare ói zulum gorér. Fakka zukkai Ruáingga fúrai zargói. Dekíba bec din nái. Ruáingga zeéndilla sosiyal midiyar mazé deikkó, Mog bagit góille dé, iín fúrai félaibó. Arekkán hotá kúlasa gorí di. Ede asé zenin VDP r mazé maiyafuain ókkol, morotfuain ókkol deikkó, añára siyara ola, en no buzó, hín beggín musolman no. Yián hítara Mog bagir midiya ókkolottu kúlasa hoói diyé. Hín maiyafuain morotfuain zenin deikkó hín hoóde Hindu yó asé, Hindu, musolman, Mog, Borgua, beggín miyaiya. Éçe siyara, añára siyara loi Hindu siyara loi boner buli hín beggún musolman hén no hoiyó. Héçe ódode Hindu ókkol asé. Fottí uggúa zati asé. Toi iín de asé noiya noiya plan ókkol dahá zadde, kúciye kúciye kessú manúic añára Ruáingga, Hindu, Samma, Murung, Kuin beggín Mog bagit góille, ar kessú kúciye kúciye yar age militarit góllil. Militarit góllile fúrai féle, Mog bagit góllile fúrai féle. Tóile yala zettór mazé e Ruáingga zenin Mog bagit góille, iín militari ókkole deikké, zenin Aikkafor mazé añára Ruáingga kessú IDP kemot ar héndilla baáre zenin zulumor mazé asé 2012 ttuloti. Iínor hañsé héndilla mazé maijja NGO ókkol UNHCR or torfóttu héndilla racon ókkol no faileyó, NGO ókkol za ze taráre modot goittó, dhoilla bodhoilla modot, hánar óite, tákar óite, héndilla dabai ocúd óite, becar hom atikká udikká, héndilla NGO ókkol zaiyóre modot goittó. Zettór mazé yala Ruáingga héndilla Mog bagir fúañti sáñt dedde deikké, yar tará de asé NGO ókkol gólte no dibo buli hoiyóre tará militarir torfóttu hoói diyé. Yá NGO gólte no der, NGO ókkol éçe kemor mazé yala IDP kemor mazé gólte no der. Yá Ruáinggar hálot hondilla óibo, na cúndane hái faribó, na táki faribó, dabai ocúd no faibó. Éçe kemor mazé Bangladecór kemor dóilla aza azi kem no, ar Arkanor zenin IDP kem ókkol baindé iín. Niyala gola, sola fira, hál wale beci duk, besa kina gorí no fare. Kemor mazé de Bangladecór kemor de homaz hom tuáñra besa kina gorí hái faror. Toi hás gorí furá duniyar mazé zedún añár Ruáingga zati asé, onora fottí ezzonor duar aroz goríyum. Arkanor zenan Aikkaf sáittor mazé añárar Ruáingga ókkol asé, IDP kemor ar kemor baáre, ínolla dua goríba, ínor hálot beci nazuk. Zettór mazé Mondu Butidongor mazé Ruáingga ókkole Mog bagire sáñt dite deikké, yá militari ókkole héçe tarár andaror mazé zenin Ruáingga asé, ínore zulum gorá cúru gorí diyé. Acá gorír onora eddúr mazé buzí faijjó. Ar lastottu kessú hotá aññí furá Ruáingga zatire dabot hísafe hoiyúm, fottí ekdin hoi, ó bazi ókkol, Ruáingga zatittú zodi ki hók luwa foredde óile, Ruáingga zatittú hók lagedde óile, duniyaye bisar gorí no dibo. Toóu ICJ ttú hoiyé wa, 2 macor bútore, 3 macor bútore tará sóiyi rezalt aní dibo. Ruáinggare zenosaid goijjé de híyan héen hoiyé. Ruáinggare zenosaid goijjé hoileyó añáráttu larái gorá foribó. Bormar hókumote mani loibo hoileyó añáráttu larái gorá foribó. Mog bagiye lizaibo hoileyó añáráttu larái gorá foribó. Añára larái nogorí honó ekdin hók añára nofaiyúm. Zennúa añárar Arkanor bútore añárar ARSA r báiyain ókkol din bodin añárar hókolla mehénnot gorér, mehénnot gorí aiyér. Etará aró boóut muúmikká zai faittó, añára taráre sófot nogorónor zoriya, añára taráre modot nogorónor zoriya, tará eddúr táki giyói de. Tóile sai, ze ze torikale fari, hé torikale taráre modot gorí. Larái samana di fari, manúic di fari, hotá hoi fari, polotik gorí fari, ze honó surotoré añára taráre kamiyab goríbolla surot gorí, kiyá añáráttu dhaá híba hámaka lagibó. Ze tará sóiyi kanunoré buzó, ze tará sóiyi duniyar loóre buzó, etará hoói faribá, añáráre zodi ke Bormár hókumote mani loileyó, añárattún háñtiyar duicó dhaá eggúa laibó. Duniyar mazé zedún zat asé, edún zatottún héndilla háñtiyar duicó dhaá táke, añárattú yó táa foribó. Añárar dec alatí giyói deri, añárar koum alatí giyói deri, mogor añárattú dhaá híbaré zinta kiyamot tók raká foribó. Añárattú zodi ke háñtiyar doijja dhaá nái de héngole, añáráre ebbe decítta mani loi baade yó añáráre abar óde óde zulum gorá cúru goríbo, añárar hók tará leféla cúru goríbo. Duniyar torfóttu zennín sibi dóijja ehón, Bormár hókumottún hámaka añárar hók añáráre diya foribó, mogor agafisé óde óde lefélaibo zodi ke añára yalóti mojjut noódde óile. Tóile onoráre hoiyúm de, gór haindíya honó thaimor mazé Arkanor bútore gór haindíya zendilla Mog bagire maiyafuain, morotfuain fottí gór haindíya diyó, héndilla Bangladecóttun ar failla Arkanottún gór haindíya ARSA mazé fuain do. Toi baade nizor hókore faiba, hók rakí faribá, ar noóile rakí nofaribá. Héndilla añárar uggúa murubbi hoiló. Eén cómot mazé Bormár hókumote noó, duniyar torfóttu zodi ki tuáñrare kussá bori tuáñrar hók dileyó, tuáñra hók rakí nofaribá. Kiyá? Añára héddur mojjut no ói de, añárattu mojjut ówa foribó, añárar hók añára rakí faitté. Acá gorír onoráre eddúror mazé aziyar bídiyo aññí buzái faijjí. Aziyar bídiyo eddúrot fúrai diyum, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor bídiyo hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.